Imaynalla kashankichis llaqtamasis, wawqe panakunas, ñañas, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis, noqaypata sutiy Mari. Chimparimuychis, k'askaramuychis, qhepakuychis kay kanalniypi, imarayku kay inti chaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runa Coco Guillén nisqata, pay takenqa Sipaqchay nisqata, chayta uyarisun, qhawarisun. Imarayku kay qhelqesqa Ramiro Víctor Yamá Ayanapa 2659 nisqa mañarimurqa kay takiyta uyarinapaq, qhawarinapaq. Chantapis kay takiy runa kashan kay suyu Boliviamanta, chayraykus mañariman runa masisnista qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta, chayman hina riqsinqanku, chayman hinata astawan takiyninkuta mask'arinqanku kay YouTube nisqapi. Chantapis kay takiy uyarisqa karqa kay wata 1980 watayuq, chay wataspiqa sumaq tusurikuq kanku, imarayku disco nisqa riqsisqa karqa kay takiykuna, ¿sí? Kunan rimarisaq Castilla gallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy domingo les traigo a un artista, Coco Guillén. Él nos va a interpretar la canción Mi Nena en quechua Sipaschay. Esta canción vamos a ver y escuchar a petición del suscriptor Ramiro Víctor Llama Hayanapa 2659. Así también decirles que este artista es boliviano, por lo cual pido a mis hermanos bolivianos que comenten de todo lo que sepan del artista, así tendrán un poquito más de curiosidad la gente que coincida con este vídeo y podrán buscar más de sus canciones. También decirles que esta canción ha sonado mucho en los años 1980. Era género disco, ¿no? No sé si ustedes se acuerdan, pero ahí les voy comentando. Ahora sí, vamos a empezar a ver y escuchar, y como siempre lo que yo entienda, sienta o piense con respecto a la canción, voy a comentar, así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa, qhawarispa, imachus rich'asunqachis kay video, imatachus yachankichis, chayman hina qhelqarimuychis o imatachus yuyarinkichis kay takiy uyarispa. ¿Eh? Kunan qallarina qhawariyta uyariyta. Ya empezamos, ¿eh? Como en las discotecas. Tusuy wasipi hina qallarinchisña kuyukuyta kay takiwan. Buenos momentos. No, aún era niña yo para entonces. Me gusta cuando bailas así, como elegir. Ternura agradable cuando desesperamos frente a mí. Lo nuestro es puros sueños, entre mis brazos llenos de amor, te estrecharé. Debo pensar contigo, nuestras almas unirlas hasta el fin. ¿Qué puedo decir de esta canción, de este género disco? Yo me acuerdo, ay, yo creo que tenía entre 9 años, por ahí. ¿Por qué les digo esto? Porque esta canción sonó mucho y esa época, el estilo que tiene el muchacho, casi la mayoría de los jóvenes, las chaquetas con flecos, los botines y tantas otras cosas estaban de moda. También las mujeres estaban con el peinado así similar que el de hombre, pero era, ¿cómo les puedo decir? Una época de locura para la juventud, según yo me acuerdo, porque mis hermanos, yo les veía a mis hermanos, ¿no? Pero al mismo tiempo, si escuchan la canción, es amor, no dicen que tú me engañaste, que tú nada. Simplemente ambos querían expresar lo que sentían, querían quemarse, como se puede decir, fundirse en ese amor, ¿no? Y en esta época es todo diferente, ustedes saben, empoderamiento, los hombres, tanto mujeres, que me has engañado, que no sé qué. Cambió mucho. La misma composición de las canciones, porque ha cambiado también la mentalidad de la gente. La gente era más conservadora antes porque no había migración. Ya después que ha habido migración en todas partes, pues ya las ideas se han ido mezclando también, han ido abriendo más sus mentes, sus posibilidades de amar y todas esas cosas. Y es cuando más problemas aparecieron para mí. Ustedes también pueden opinar. Noqa nini llaqtamasis kay takiy yuyarispa noqa yuyarini huch'uy kashaqtin. 9 watayuq kaymancha karqa chaypi. Panasniyta, ñañasniyta qhawaq kani imaynatachus paykuna tusuq kanku, imaynatachus paykuna p'achakuq kanku, chukchankupis hina kaq, chayman hina sumaq tusuriq kanku tusuy wasipi. Chayman hinataq yuyarini imaynatachus munakuq kanku, mamuyusqas hina munakuq kanku runa, mana kunan kay pachapi hinachu maqanakunku, ch'ampaman sat'ikunku, mana. Chaypiqa huk qhawaq ancha munaywan uqtaq kikillantaq warmi qhari munanakuq kanku, chayrayku kay hina wak hina takiy kunan kay pachapi wak hina imarayku wakinkuna ch'ampaspi waqraq churakunku, wasancharpakunku, chayman hinataq maqanakunku. Imarayku chay pachapiqa suyunchispi niraq lluqsirqankuchu runa masinchis wak suyusman, suyunchis ukhullapiraq karqa. Chaypiqa tukuy hark'anakuq sumaq kaq kanku. Lluqsinku chayman hina wak yuyaykunasta hap'ikunku wak suyusmanta, chayman hina chaqrunku, chayman hina wak hina munakunku, chayman hinataq kunan waqrasniyuq wasancharpakunku, t'akanaqakunku, maqanakunku. Chayta noqa t'ukurini kunan uyarina. Gente, ¿qué les parece la canción? La música disco de Bolivia, muy diferente, ¿no? No sé si en sus países en esa época también había música disco, pueden ir sugiriendo. También les invito a que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal, en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes. Así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Qankunapis llaqtamasis uyarishawankichis. Mañaykichisman qankunata qhawarinaykichista kay canalpi chay chhika videos kashan tukuy laya génerospi qankunapaq uyarikunaykichispaq qhawarikunaykichispaq chayman hina mañamunkichisman ima takiykunatachus qhawarikuy uyarikuy munankichis chayman hinata no apamunaypaq qhawarikunanchispaq. Y kunan watiqman qallarina qhawariyta kay videota. Nena, eres mi nena, eres. Es como decir, eres mi novia. Nena, eres mi nena, eres. Sipaschay kanki nin, eh? Después de la caricia, cuando necesito de ti, qué bueno es. Me siento muy a gusto cuando estoy contigo, soy feliz. La expresión de amor. Eres incomparable, adoro muchas cosas de ti, qué bello es. Yo pienso que tiene ese pensamiento porque antes no cabía tanto el hombre y la mujer de poner los cuernos. Por eso expresa para mí esta canción con mucho amor Coco Guillén. No sé, ustedes pueden opinar. Noqa nini llaqtamasis, unay runa masinchis mana waqraq churakuchu, ni warmi ni qhari, ari tiyarqa, pero ma kunan hina, kunanqa tukuy churakunku, chayta niriyman. Gente, uff, yo lo estoy disfrutando, estoy recordando muchas cosas con esta canción, porque ya de grande también lo he bailado. No sé ustedes si lo conocían o no, pueden comentar. Qankuna llaqtamasis uyarishawankichis kay takiyta, noqa yuyarishani imaynatachus tusuq kani hatun kaspaña, eh? Ichapis qankuna yuyarinkichis chaytapis nimuychis. También, gente, no se olviden de qué parte de este mundo me están viendo. Comenten de qué ciudad, de qué pueblo. Así vamos a ir viendo de qué países se están integrando en este canal. La empatía es buena, conocer nuestras culturas, nuestros pensamientos es bueno. Y a todas aquellas personas de Uruguay que me han enviado tantos mensajes bonitos, No estoy respondiendo porque voy de fecha en fecha respondiendo. Poquito a poco voy respondiendo a todos. Si hay alguien que no he respondido, que vuelva a comentar, y si hay alguien que no he reaccionado a su sugerencia, también que vuelva a sugerir. No hay ningún problema. Pero voy reaccionando según lo que ellos me han pedido, en qué fecha tengo agendado yo en mi agenda, voy reaccionando así. Aquí no hay preferencias. Y también no se olviden aquellas personas que están haciendo sus donaciones. Un mensajito para que yo les salude, les dé mil gracias, ¿eh? Qankuna llaqtamasi suyarisawankichis, ama qunqaychikchu may suyumantachus, may llaqtamantachus qhawamusawankichis, chayta nimuychis. Imapaq qhawanapaq may suyusmantachus, may llaqtasmantachus tantakusanchis kay canalpi. Chayman hina riqsinakusun, imatachus ruwanchis, imatachus t'ukunchis, imaynatachus kay takiy runasninku takimunku, chaywanqa astawan riqsinakusun. Chantapis qankuna yanapankichis palipalpi chayqa, chaytapis nimuychis, chayta noqa pachillikusaykichis, chayraykus mañaykichis chayta. Ama qunqaychichu chayta, kunan uyarinallapuni. Eres la alegría que diste a mi vida, te amo más. En todas las cosas le ve a su novia. Eres mi nena. Cuando uno está enamorado es así. Pichus munakun uj warmita uj qharita hina, tukuy imapi qhawanchis uyanta, T'unkunchis chantapis paypi. ¡Qué buenos recuerdos! Música disco. Mi nena, Sipachay. Buenos momentos, buenos recuerdos. Para mí, no sepa ustedes. Después de la caricia, cuando necesito de ti, qué bueno es. Me siento muy a gusto cuando estoy contigo, soy feliz. Eres incomparable, adoro muchas cosas de ti, qué bello es. Acariciar tu cuerpo, bajar a unos cetros del amor. Nena, eres mi nena, eres. Los 15 años sonaron también con los pasitos tecno, arrasaron con esta canción en los años 80, exactamente 87. Buen tema. Uf, para mí ha sido como una inyección de amor, porque solamente había amor, no había ni odio, ni rencor, ni nada en esta canción. Expresión pura de amor. Qankuna uyarisankichis llaqtamasis, kay takiypa manima saqra yuyay karqachu, ni saqra t'ukuy, ni saqra munay. Tukuy kay video uyarinchis munakullayninpuni chay qhariq warmiqrayku, chayta uyarinchis. Gente, lo que les puedo pedir también es una cosa. Que manden mensajitos. Es importante, es importante, porque así interactuamos. Para todas aquellas personas que se han suscrito, que me han enviado mensajes, que sugieren constantemente artistas, para aquellos que me están viendo, para todos ustedes les envío un gran saludo y que tengan un buen día. Y como siempre voy a dejar el link del canal donde estamos viendo este vídeo para que ustedes visiten ese canal. A lo mejor hay canciones por descubrir, ya depende de ustedes si quieren suscribirse. Qankunapis llaqtamasi uyarisawankichis, ¿sí? Qhelqarimuychis ama qhipakuychischu, ¿eh? Qhelqamuychis chantapis nini pichus qhelqaykamun, pichus chaskikamun, pichus makisitun uqharin, pichus qhawan kay videota qallarisqanman tukukunankama, chaykunapaq qankunapaq tukuypaq apachimuni uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiy makita y allin p'unchay kachun chantapis saqesaq k'aytuta hina kay canalmanta maypichus qhawasanchis kay videota rinaykichispaq qan qhawarimuy chay canalta qankunaman chaski qhelqaykuy munankichis chay qhelqaykuchis. Kay kamalla kachun llaqtamasis allin pacha a ver imapichus tukurikunqa. Kusikunchis. Mucha alegría con esta canción y así se acabó mi nena, la canción Sipaschay. Bueno, hasta otro video, gente.